Kmal ungil ita sils el mei er kid el rokui, e ng kuk mocha temel a Kausisechakl. A uchei er ki bo momuchel e a Kambes a ngar er ngii a assignment er ngii, me ng diak el teruich el mei er a chelsel sils, me ng ulengit el mei me ng ngar er ngii a kuk ta er a urerel el loruul er ngii me sel bo el bedas, a next week e ng kuk mei join er kid. E ngak a omtechei er tia el program er a Kausisechakl el mereng a sulem e Jack, kau me a Ngirmang. Betok a ikel ki mo omdasu e ng meklou a belkul tekoi er a beluad el kired el di mesaod er a bek el sils. E kired el kausisechakl er ngii. Kemam a oumera el uasei a betok el uldasu a mektebechii a ungil beluu. Me a rechad el ngar er ngii a sorir a kirir el ocholt a uldesuir. E sei a uchetemel a llechud a uasei ng diak el sebechel a kabelment el omecheracheb er a rechad. Kirir el bai orrenges er tir. Ak di nguu el mo er isei e mereng a suliu el kmo sebechir el tune in. E me kuk tia el techall e kudersii el eko er kau Jack er a kuk ikel subject er kau. Okay. E bo lemerek el bo er a Ngirmang e dechedecheduch el tedei er chelecha el ta el sikang. Okay. Excuse me. Me a ungil sueleb el mo er a rebek el chad. Sueleb e Ngirmang, kau me a rebo er a irung. A topic er a chelecha el sueleb a tekoi er a banking. Kid er chelecha el taem e kemiu el rubak a ngar er a cash economy. Me ng uai a cash er chelechang a mla mo lifeblood er kid. Me ng kmal klou a belkul el dosaod e mo understand a tekoi er a banking me a udoud. Le ng even a irechar e kemiu el rubak a medengei me se dirrek el ousbech a udoud el, aika el udoud er a Belau. A ngar er ngii a bachel me a bek el bedengel a kldait, ngerang, aike el dousbech el kora mengkad a blals e harau a whatever you have to pay for. Anyway, chelecha el beluulechad el ngar er a banking me a cash economy, e ng kirel ungil, ta er a institution er a society er kid el kot el kirel ungil merael, e ungil a sodel, e blil a urerel, me ng diak a kuk bo dongo a ousbech er a ta er a bank el kuk mo tomellii a ta er a bank. A ulak mlo er tiang me te rubak, ngak a ulemes a ta er a public hearing e ak mle telkib el kuk telkib el e disturb e mo omolt el kmo se ng ngar er a bebil er a policy makers er kid el diak el understand the difference er a commercial bank me a development bank. Me ng soak el ousbech tia kid el di kuk temek e explain, e solang e ng ngar er ngii a question er kemiu el rubak, ak lmuut el mengal komakai el omesaod. Okay. Chelechang e kemiu el rubak a tia kid. A commercial bank a bank el sel bo de open, el sel set up, e kede ousbech a private el chad el open, el ousbech aika kid el corporation, e solang e open, e solang e melai a udoud er a depositors el oltuu er a chelsel, e orrurt er tia el bank. A development bank, on the other hand, created by law, legislation, a rullii el mo tekoi el mo llach, e solang a udoud a diak dolai er a rechad er a buai. Kede melai er a grant er a government, a lechub e what you call a interbank borrowing, a lechub e kede float a securities, e kid a dousbech el omeluchel er a development bank. A ta er a kot el klou el source er a development bank e Ngirmang, a lsekum ng ngar er ngii a surplus er a budget, e kid el udoud a dousbech el oltuu er a development bank. A uchul e ng development bank, difference er ngii me a commercial bank. A commercial bank, a purpose er ngii me a mission er ngii is for profit. A development bank, a mission er ngii a create a economic development er a beluu. Me ng kmal kakngodech a mission er tir. As a matter of fact, aika kid el development bank a diak el kirel melai a deposit er a rechad er a beluu, e solang e ikel tekoi er a Merikel e ng demand deposit. Diak el kirel melai a demand er a rechad er a beluu, e solang e issue a babier el kmo se ng sebechemiu el di meluches a check against er tia el development bank. Diak el sebechel uaisei. A purpose er a development bank a diak el ua commercial bank. Di commercial bank a sebechem el ngar er ngii a checking account me a saving account er kau. E ta er a kot el klou el difference er ngii a commercial bank a sebechel ngar er a foreign currency exchange. A development bank a diak el ngar sei. E kid a kmal basic difference. Chelechang a sel domes er a ikal, duk me sei first world countries, ikal beluu el mla mo seigo a economy er ngii, ua United States, me a Siabal, me a rua Hong Kong. E ng diak de betik a development bank er tir e Ngirmang. Di kmal betok a commercial bank. Le ng diak ngerang, te mla mekiis a economy er tir, Me ng diak lousbech aika kid el udoud er a government a lechub e ng interbank borrowing el kuk ngar er a development bank. Ng bai a lsekum kau a ngar er a Merikel e soam el start up a siobai er kau, e ng sebechem el mo er a commercial bank, di ko ousbech a 90% SBA guarantee. E open a siobai er kau from a startup point of view, e. E a lsekum ke soam el start a siobai er kau el mo er a Bank of Hawaii, me a Bank of Guam e te kmo sei, "I'm sorry, we don't not entertain a startup business." Le ng diak el ngerang, kmal high risk. Me ng diak el sebechel a bank el risk a ududir a depositors el fund a kmal high risk el business. E tia kid a statistics er a Merikel a tuobed through a Small Business Administration. Of the 10 company that open on the first year, a nine a bankrupt, e di chimong a survive. Se statistics. Me a uchul a commercial bank a diak el sebechel ngar er ngii unless a SBA a otobedii a guarantee er tir el kmo sei, aki guarantee er kemiu a 90%. Ngak a sel kngar er a Guam me ak mle help er a teru el chad er a Belau el mo a 90% SBA guarantee er tir. Chimong a ngka kid el mle Margie, tia el Image Restaurant, me a chimong a ngka kid el Olkeriil, el mla er ngii a SBA er ngii er tia kid el store er ngii el ngar er a tia kid el Senden Rak, diak, tia kid el Tidak. E dirrek el mle issue a olengeseu er a rechad er a Pohnpei el open a kombalii er tir el mo Yamaha dealership through a 90% SBA guarantee. Me a uchul ak melekoi aikang e kemiu el rubak, ak telkib el worry er sel llach el kmo uase a development bank a mandated el collect a deposit er a rechad er a beluu. Se kot el dangerous le sel omta el melai aika kid el deposit er a rechad er a beluu el oltuu er a development bank, e ke mla change er tia el bank el mla mo diak el development bank. Tia el mla mo commercial bank. Me sel bo el commercial bank, e aike el credit requirement er tir e lsekum ke borrow a udoud a kmal mo tight. Le ke mla mo protect er a depositors. Sel solvency me a liquidity er sel bank a kot el klou a belkul el kirel tir a maintain aikei. Me ng ko mes er chelecha el taem e lsekum ke mo er aika el regular commercial bank e apply a loan, e ng ngar er a bab a interest rate er tir, e diak el beot a dolai a meklou el loan er tir. A personal loan a beot, ng di sel bo mla meklou el loan e kmal meringel. Me a lsekum kede mo rullii tia el development bank er kid el mo commercial bank, I guarantee er kau e Rebo er a Idung, a interest er sel bank a mo er bab. At the same time, ke mla mo risk a ududir a rechad el tir a deposit el mo er sel bank, e ngirmang e diak el FDIC insured. Me a lsekum ng collapse a bank, e di ua tia el Pacific Saving Bank, de mlo kai di derurt, ng betok er kid a dirkak collect a ududed. Ngak a dirkak collect a ududed el bla close el 50,000. Me ng ak kmal telkib el worry er a leaders er kid el mla mo start el micromanage a development bank. A kumes er tir e ng betok er tir a diak el bankers by trade. Kmal dangerous sel micromanage a bank el try twist a mission er ngii for the purpose el political expediency. Kede di meruul e ng ungil er a di ngerir a rechad, di diak lungil el mo er a safety er tia el bank me a mission el loruul er ngii. Me ngak a kmal bai kmo uasei, merekong, bai repeal sel llach el require er tir el melai a deposit er a rechad er a beluu. A lsekum ng soad el meruul a commercial bank er a rechad er a Belau, e bai sebechel a Congress el rullii a what you call a PPP, Public Private Partnership, e tir el ngar er aika kid el seed money el lotuu er a chelsel, e solang aike el capital stock er ngii el oterau el mo er a rechad er a Belau el rokui, e mo kloklled er tia el bank. E solang e make sure me tia el commercial bank a maintain aike el standard er ngii me ng diak lluut el collapse. Le ng diak el ngerang, ng kot el mla meringel er kid a olengit er a rechad er a Merikel el kmo se mei me nguu a FDIC el mei er a Belau el mo insure a bengkam. A ulak mlo medengei tiang e Joel, a ta er a taem ak milluches er a ta er a article er ngak er tia Belau el uase kid a kmo er a tekoi me kede mo join er a sel bank er a FSM. E kele sebeched el mo merge aika el bank, me ng sebechel Belau el mo ngar er a ungil a FDIC. Di ngar er ngii a chad el chiliuii sei e mle contact er ngak el kmo se, Mister Henry, I'm really sorry. Tia el FDIC insured bank er a FSM is the last FDIC el insure a bank er a outside the United States. Again, kmal klou el risk a lsekum kede micromanage er tia el development bank er kid with the intention el rullii el mo commercial bank. E ng diak el insured, e mo high interest rate er ngii, e mo meringel a dolai a loan er ngii, e mla tomellii sel mission er ngii. Me se tirka kirir el ngar er a economic development. Chelechang a sel debo er aika kid el third world country, e mla fall under that category. Aike el commercial bank a ngar er a downtown. Sel duk central business district. Le sei kid a omaur er tirka el okiam me te deposit, e make a loan. E meruul a funds transaction, me a lechub e te oldurokl a udoud el mo er a. Di development bank a di mo ngar er a outside er a downtown area. Le ng a mission er ngii a diak el ua mission er aike el commercial bank. Le ikei a purpose er ngii a economic development. Sei kid a kmal mission er ngii. Me ngak a kmal di melekoi aika kid el tekoi. E kemiu el rubak a di medengei, ngak a mle ngar er a training er a Bank of Guam. E dirrek el ngar er a training er a First Hawaiian Bank er a kbo er a Hawaii. Ak mlo er aike el rokui el division, from new accounts, me a international division, commercial loan, real estate loan, me a administration er a bank, me ak mlo mesuub. Ak mlo medengei el kmo se aika el bank a ngodech, ng diak el sebechel el kmo se a development bank a Oreor el di ua commercial bank. Dirrek el ngar er ngii a central bank. A kuk central bank a purpose er ngii a bank el ua tir a bengker a aika el bank el ngar er a beluu. Tirka el rokui el bank a member er tia el central bank. Me sel ngar er ngii a issue er aika el bank el mo ngesonges a ududir, se er el mo er sel central bank, e kmo se, aki mo ousbech a tela el udoud, e te mesterir. Sei kid a ta er a purpose er a central bank. El a tia kid a sel llach el bel pass er ngii a ochellem er a Senator Akitaya. Oi, se RPPL 1119. Se e kuk rullii Belau, me se e kuk mo er a ngodech el teletael el banking. Se e kumes er ngii investment banking. Ak ngar er a talk show me a bom stop. Sei kid el purpose er a investment banking e Ngirmang a purpose er ngii is wealth building. Ua doruul aika el ududir tirka el investor, me a depositor, me a owner er tia el bank el sebechel el kmal mo klou aika kid el return er ngii. Ng diak di mo melai a saving passbook rate, ng sebechem el melai a interest er a ikel udoud er sel molab a ududiu el omechar a stocks er kemiu er a market. In other words, investment bank deal with the stock market. Sei kid a kuk difference er a investment bank. Me ng bottom line e kemiu el teru el rubak, aika el bank a kakngodech a mission er ngii, e kakngodech a loreor, e kakngodech a fiduciary duty er tir el mo er a rechad. Le commercial bank a fiduciary duty er ngii a mo er a depositors. Make sure me a bank a remain solvent, me ng diak el bankrupt. Development bank, a mission er ngii, again, is for economic development. They can take a risk. Le lsekum ng ngar er ngii a loan el bo diak el collect e mo default, e ng di ungil, ng sebeched el mo dengchokl e restructure sel loan, e make sure me ngka el chad a diak el bo el bankrupt, le ng a risk capital a udoud er a government el kloklir a taxpayers. Ng diak el udoud er a depositors. Me a uchul a development bank can take more risk than commercial bank. Me a kulekoi er ngii a kmo se a lak de mo el nguu ngka el sheep e solang e milii er a bilel a Raichong, e kmo se ngka a Raichong. Me ng collapse a bank, me ng kuk me ka di rurt el ua Pacific Savings Bank. Me a kulengit er a rechad el medengei a banking, e me donguu er a rechad er a Olbiil, me se repeal er sel llach el require a development bank el melai a deposit er a rechad er a beluu. Le kuk mo lorelii tia el bank el mo bankrupt, e te mla mission statement er ngii e kemiu el rubak. Sei kid a position er ngak er a chelecha el sils, e solang a lsomiu el menguiu a kmal detail er sel article er ngak er a tia kid el topic, e sebechemiu el mo er a Tia Belau me kom chuiuii. E anytime a lsekum ng ngar er ngii a question er kemiu, e sebeched el cheldecheduch. Le tia kmal klou a belkul e Ngirmang, le a banking a lifeblood er a belual Belau. Me a lsekum ng metemall a banking er kid, e ng sebechel tia el beluu a sebechel el kmal mo klou a keas er ngii me a uldikel. Le ng a rechad er chelechang a kmal depend er a cash el survive. Oba er a kelir me a hospital me a tuition er a skulir me ng. Aike kid a point er ngak e ak kmal di open el mo er a further discussion. Kmal mesaul. Tia ka kora comment er kau er tia el subject er a Jackson. Kora di blat kora se, a klungel a. E a kumes er kau sel bo mo mei a development bank, me a investment bank, me a commercial bank. E kede udu a klou, ua ikid di 12,000, 20,000 el lau, tia lau. A kired el mo mes a, tia kede mekera e de rullii el uasei, tia kid a keleng. Sebeched el di nguu a chimo el central bank el mei, e mo mei a rolel a chimo el mo er a commercial, e mo er a developer, mo er a investment, independent from each other. So they sink or swim, ya. Engdi chimo el central bank, bank er a government er a Belau. Me a government er a Belau a bo sign me a value tia el bank, a government er a Belau a guarantee. A lsekum ng mo er ngii a problem, a government er a Belau. Same time to regulate interest, me a whatever. Sei kid, no, kam. O, ng diak, chelechang a dirrek el kulemdasu er ngii, e. Di, tia kid a ta er a issue er kemiu el rubak. A lsekum kom rullii tia el bank el kloklel a government e mla deposit er a rechad er a beluu, e ng uai a obram rullii tia el bank el kloklel a government el compete er a free enterprise. Me ng kuk bo problem er a llach. Le government a dirk kirel meruul a siobai el compete er a free enterprise. A ulak mo se ng kirel separate, e sel bo el separate, e sei kid el commercial bank a sebechel el oklalo er ngii a government el as a shareholder er a corporation. Ng di ikel excess er ngii, el majority er ngii, a kired el oterau el mo er a rechad er a beluu, me tir a mo oklalo er tia el bank el obengkel a government er kid. Aki mesa el ngklel a SOE, e, State Owned Enterprise. E sei kid a diak de mla er a llach. E solang e sel confidence level el bsang a government, a bank, a rullii a rechad er a Belau me ng diak el medakt el mo ududir el mo locha er a chelsel. E lsekum ng kuk 100% e private, e mo ua Pacific Saving Bank el kede medakt el oltuu er a udoud er a chelsel e ng mo bankrupt. Di kuk ungil chais er chelecha el taem a mla mo er ngii a Financial Institutions Commission el tir a regulate, examine aika el bank, me te make sure me ng remain solvent. Sel solvency a kot el klou el belkul. A bank has to always have liquidity. Se ta er a kuk mla assure er kid el kmo se aika el bank el kuk diak el insured er a FDIC, a ngar er ngii a agency government el omes. Me ng, again, a recommendation is bai mo oltobed a seed money, and then through PPP, e create a whole separate bank, el commercial purpose. Then ngar er a kot el betok a deposit er kid el kemiu el rubak, el ngar er aika kid el foreign bank. A kumdasu e ng Bank of Guam, Bank of Guam alone a olab a 200 some million. Ududir a rechad er a Belau. Oh. Diak, ngar er ngii a taem el tiang a mle subject matter er a ngar er a mong. Ulekum kom recall e ng mla er ngii ngike el ngalek er a Belau el mle oungerachel er a National Development Bank. Ngke ng Sandy Wells. Ke remember er ngii el mla er a Merikel e kede ngiluu el mei me ng mo oureor er a bank. Ngke mle resign. Le ng uluumerang el ua kau. Se ng dirkak bo lsebechel tia el bank el mo er tia el, excuse me. Diak a sebechel el mo er tia el bank. A bai comment er ngak er chelechang a uase, ngera me a government er kid sel bo lorutech aika kid el meklou el tekoi el kirir a development me a lechub e ng economic boost er a government er a Belau. E ng di tir el omdasu. Kede kora mal sel bo dosaod er aika kid el digital residency, te di mle blechob a remeduch er ngii er a beluulechad e me mesaod er kid. E sel debo er aika el kuk kombalii er kid, diak understand, se ngera me ng diak lengai a opinion er a meklou el kombalii er a beluulechad el di ask er tir el blo tebedii a ochur el uase tiang a oureor, ng diak. Le ng a lsekum kede melemolem el di kid el decide el diak dolterakl, e kureng er kau e orrenges er a rechad er a Olbiil er a Kelulau, te di a decheduch el di as if e ng diak aika kid el ground rules el kired el base. Kede mera el di meruul er ngii just because e ng ungil er a di ngar. Important subject el kumdasu a Belau er a chelecha el sils a kmal ngar sel meang el koi er a tekoi er a kerruul. Kede mla nguu a tuobed el korker ngii a beluulechad me ng ngar er ngii a skoki el ngar er a lukilei el mei me a ngar er ker me ker a do. Ng di aika el mei, aika kid el bebil er a teletael er a ureor el ngar er a chelsel Belau. help el boost er kid a dang help el loreched er a tekoi er a economy. Ak di nguu el mo er sei kid e ng diak sal meduch er ngii el ureor, ng di kmal mesaul er a ungil subject er kau. E kudersii olkingel eko er kau e. Ngak a kuk soak el mo melekoi el kirel a tirke el chad el riid el more than 24 hours. Sel omeruul el ngar er ngii, a osengek er ngii a meral kmal mle ungil el kid el rokui a beluu me a rechad me a private me a government me a police a di mlo remurt el kirel a state. Di kuk uldesuek a sel lebo ngike el buik el bekall er a chelsel. A Olek me ak di me aki mla mengedecheduch sel next day. Ulekerker er ngii a te, e ng mo bleketakl el uasei ng ngar er ngii a ikel mle kirel ngar er a chelsel el klalo. Dimlak a ta er a dimlak a kelir. Me ng betok a ikel loches ngar er ngii el buik a kumdasu er ngii el uasei tiang a kmal klou a ultutelel el tekoi el kired el mo mesang el kutmeklii. A kumdasu ng mla mo taem el kirel a obengkel a health er a sei a ikal uase kid a crisis. Aika kid el kerior a mo dubech el mekesai. Di se ta el dubech e sel kmal mo klou el kerior. Me ng le kede kmal mo remurt er ngii. Me a rengum e er a Idung a kumdasu sei kid sel kot er sel Friday night e kmal mlo diak a cheliuek er ngii le ng sel kumdasu a ko se obo tirka el chad er a Ngeaur, dimlak el dmu er tir el uase mle sel klungel sel, ngera me ng uaisei el klungel el 25, 27 footer, te bo mesiik er ngii el $100. Sei kid el ngar, a kumdasu el mla rullii el uase kid a ius el beluu, tia kid el kirel a omerael er a daob, me a oltak el tourist, me tia el di merael el kait el ua a kmal klou a ultutelel el mekedmokl. Aika kid a ikel ungil el bo el pay attention el mo er ngii a Congress e meruul a llach el kirel. Le a lsekum sebeched el kede meruul a llach el kirel a mlai el merael er a, ng kirel ngar er ngii a hotel, ng kirel ngar er ngii a tail light er ngii, ng kirel ngar er ngii, e ngera me ng diak a sebeched aika el kuk merael er a daob e. E sel ak mo dulii le ng diak bo lemekngit a rengrir le ng kirir el remenges a mera el tekoi. Sei kid el chad el mlo kldibel er a bdelul a chad er a marine law e mukar er tir a kmal mle ungil. Kmal 10 el klok er a klebesei e te mo mukar er tir. Ng di sel mle turn er ngii into a, kumes er ngii mle politicized. Te ngiluu el mo, oba el mo uchul a mekedong a tengakl el mer tir me a tekoi, me ng dirrek el mlo mechas a renguk el uasei tirka el chad el ulekoad er a kall el mle alta el mo smecher er tia el ikang. E kom mei me kom mo oudestar kemiu el cheldecheduch, me a ikang e mera el chelitakl er ngii, me a ikang, e tirka kirir el, tia klebesei. Diak el mengai tirka el chad el mo hospital me check er tir, me a ikal kldmokl. A lekull e ng dimlak a klou el telemall. Me ng locha kired el melekoi el uasei, kemam a understand. Kemam a understand, a Belau a medengei. Kom mla meruul a issue. E kmo meruul a issue, e kmo me a rechad er a government me a rebulis a miltik er tirka el chad, se ng dimlak obetik er tir. Private el chad a miltik er tir el oba a bilsengir. Ngike el mekerasem er ngii el tekoi, ak kora, ak uasei, meruul er ngii el tekoi, e mekerasem er ngii el tekoi, e le kired el mo kausisechakl er a delongeled el uasei, a omeruul a klou a ultutelel. Klou a ultutelel, omeruul a tekoi, e mo olab a ngerachel, e moruul a tekoi. Le ng kmal, kede mla di sel temedesek a ua el meruul a isei. Ke remurt er a politics, ke remurt er a ngerang, ikang, ng diak el uaisei. A tragedy er a rechad, a ua tia el chelebuul, kede mlo ngeltengat el dimlak el bo lriid el mad tirkang. E sei a kmo ng dilubech e kede mo, uasei ng mo er sei kid el level er sel kerior el mla er ngii a bo lobeng el mad tia el ngelekel, sel kerior er a pastor me a bechil me a ngelekel el mla. Me a kerior er a skoki. O, me a skoki, sel skoki er a Ngeaur. Me aike kid a ikel meringel el kerior e di kede mlo ngeltengat el dimlak bo el uaisei. Di even a lsekum ng uaisei el dimlak bo el uaisei, di tirka mera el mo chuarm me le ng mlo dibus. Ngera me kede turn er ngii, kuk mo, bal mo omeruul a isei me ko bal mekerang, bal diak a sebechel understand er sei. Bo di nguu, er sei. Ak menguiu er a kurrenges er tir, e kmal mo mekngit a renguk er a kabelment er kid. Le ng diak a answer er tir, tia el rokir el siik me aika, te di mereng a sulel a Dios. Ng diak el mekngit a doureng a sulel a Rubak le ng omekngeltengat er kid el rokui, ng di kemiu a oungerachel el osiik er tir. Ng diak mo oureor el omtechei er ngka el Rubak el osiik er tir. Kam bo el kldibel a bedul me dul uasei, kid a bai di klengeltengat, me a ulekerreuil a Rubak a uchul e kede miltik er tirka el toktang. Tilecha a chelebuul el kabelment er a beluulechad er a kelta. Kemiu a ngercheliu el mlo osiik er ngii, ulekum kom miltik er ngii, sebechir. Me ngka el Surangel, ng Rubak a ulderuklii el mo er sei. Ngka me volunteer. Ngka blak a rengul a rechad er a Belau el mlo osiik er a rechad el mla bechakl. Ak kora mo diak understand el uasei ngera uchul me a remerreder er a Belau a mix aika el teblo. Le ng principle er a klengar er a kabelment el kiei er a chelsel a ngar er ngii a separation of church and state. Ng diak el sebechem el oungerachel el osiik er a rechad e doluluuch. Le ng ngar er ngii a kirel meluluuch, ng ngar er ngii a rebastor er kid me a rechedal a chelid er kid. Lak di kemiu el mei aika el rokui el mei er kemiu el mo. Ngak a dirrek el milsuub a tekoi er a Biblia e Jackson e ngelekir a rebastor. Ng ngar er ngii a telkib el part er a teruich el llach er a Dios, uasei kele mo ousekool er a ngklek. Thou shalt not take the name of the Lord thy God in vain. That's exactly what. Le ng kede remurt el osiik er ngii, e obetik er ngii ko uasei, ai, kmal mlo mesaul a Dios. Please. Di mla, ulekum kom mlo er a ikel sebechemiu, e ak appreciate er ngii. A kemiu a dimlak a ngera el sebechemiu el rullii. A kot e a bilas a ping er a 11 o'clock. E ping er a 11:50. E ping er a 12 o'clock. Ulekum ng ngar er ngii a emergency er a Belau, e ikel three el ping a kired el osiik er ngii le ngka a tilobed er a Ngeaur er a 12, e diak el mei er a Beliliou er a 3 o'clock. Somebody should have been alerted on that issues. E diak el alert er ngii el mo lmuut er a 7 o'clock. 7 o'clock a governor er a Beliliou a kol me a medengei el uasei a bilas el tilobed er a Ngeaur. Ulekum ng tilobed er a Techobek e sebechem el kmo el uaisei. Le rokui el chad a mo meringel a daob, a lsal kemanget el ngar er a Ngeaur el mei er a Beliliou, a lsal e ng eru el sikang. A lsal meringel a daob. Me ng diak understand er a celebration. Me ng diak understand er. Ng di ng soak el di nguu el mo er isei, e ngak a mereng a sulel a Doctor Wally. Bai kmal soak el mereng a sulel. Le ng kildmeklterir a rechad er a politics me mo ungil beserir. Mlo dechor e mereng a sulir, as if ng ngar er ngii a rirellii. Kid el rokui a medengei el tirka dimlak ngar er a rirellii. E a kuk di ileakl el omesubek, tia diak el urerel a chelid. Tia urerel a Mother Nature. Ng ngar er ngii a obekuk el chad er aika el ureor. Me ng uasei, ng delecherul a eolt, me a klisichel, me a berius, e kom osiik er ngii, kom osiik er tir er ker. Ng diak mdul a se di mo er a Rubak a omekrael er kau el mo metik er ngii. No. Me ng sel lsekum a kabelment er kid a mla dak aika el teblong, e a kumdasu e kid el rokui a confused el ng sei a uchul me ng diak di tirka el chiliis. Me a mla mad er a blil a kelebus, me a mla mo terrebek er a blil a kelebus, me a rechad er a drugs a diak. Tirka mix aika me ng mo diak a concentration er tir el kirel a tekoi el loruul er ngii. Le ng ak lmuut el repeat, ngak a ulekum ak oungerachel er se blil a kelebus, e a rebuik a lebekodir, I quit. Diak kuruul a chisek me a diak kuulen, it doesn't matter. Sel life er ngike el buik el mla er a blil a kelebus, a kmal di osisiu me sel life er a toktang el mlo bibechakl el 3 days. They breathe the same air. Me ng kuk mla rulak mo kesib a renguk er a system e Ngirmang, ng di a lsekum a kabelment er kid a diak el seriously el losaod er kid e di whatever they do, e te nguu el miteklii e nguu el mei. Ai, e kmal mla ungil a renguk e ki miltik er kemiu. Kom miltik er kemam er ker. I'm just saying that. Ng diak a kumes e ng tekoi er a rengalek. Ngak a sel kumes tia kuk uase, tirka te kuk kmal ngeasek el imis el di me molo. Me kera ua tia el chelebuul ngar er ngii 10 o'clock a klebesei e kom mo er sei. For what? Ng di, a rengum ngak a sel riid a kora melatk el mo e ng omdasu er a, medengelii a case er a Riungel. Ng kora mla er a Beliliou e mo er a chei. E remiid. El mo ta el buil me a derengel, te mlo tirellii a kmeldillel. El telkib e ng mermang a diall, tangker a mongke el oltak er ngii el mei. Te kora ngiluu el mei el uase, ng kirem el mo oureor el mengereker el harau aika el blsel a kmeldillem. Ak kmal mo omdasu sei kid el uase, tia el chad a ikei kid el tekoi el ngar er a rubak er a Beliliou a mlo mo techakl el mo ikei kid. Diak di ngikel, kede mo omes el uasei, aika ngera me ng uaisei, tirka te kuk kmal meklou el chad el ngar er a kabelment e mengebelung. Di a lmuut el ta tekoi el kumdasu el kired el mo touch er ngii. A lsekum a kabelment a rent er a bilas er a private sector el mo oltak er a government official el mo meruul a government responsibility, e ng kirel equip to the par. Diak di mnguu a di bilas el di, e ng kora melengel a rael. E tirka a hospital mo olsobel a klengar. Diak, me tia kabelment el mlo meleng er a bilas. Uaisei. A kirel sel bilas, le ngar er ngii a llechul, be ng kirel jacket, ngar er ngii a safety jacket, every little things a kirel ngar er sel. Ngar er ngii a flare, ngar er ngii a betok. Kirel ngar er ngii a GPS er ngii, kirel ngar er ngii a bo loua ngerang, ngar er ngii a spotlight, all those little things, a lsekum a kabelment a dimlak el take care er aikei, e ng failure er a kabelment. Tia ka lmuut el ta er a cheldecheduch, sebeched el cheldecheduch. Me ng aika el safety er a daob, kede kmal take it for granted. E solang e kmal odengei el kmo sei a Mother Nature a sebechel twist. Oi, me ng kid a medengei, ngar er ngii a telkib el dirrek el riid er a daob. Me ng, we went through the whole thing, you know. Di mo diak sel kmo mo. Oi, me ng kmal kirel a safety. A kot el klou el belkul er kemiu el rubak a kid el life jacket, me a flare, me a ralm. Kirel all the time, kirel ngar er a bilas le ng, a lsekum a ralm a mo obit a bilas, e kirel ngar er a, kirel life jacket a, exactly, take care er kau for until such time e te take care er kau me ng kmal kired el make sure me aika el health er a, especially aika el tourist, a kmal kirel ngar er ngii a safety er ngii. Le ng sel ta el metemall, ak mle chairman er a PVA er sel, er tirke el chad er a Taiwan er a medal a Ngeremdiu. Ngak me a, sel ta me ngak kid el Minister of State a mle Temmy Shmull. Aki mlo er a airport e mlo meet tirke el family. I mean, it was meringel er kid a meet er tir. Le ng tirkang a, they're going through agony. Kid a mo meduch er tir, ka bo lab a bo mo meduch er tir, e te kmal kora di lmuk e kmal di ua tir el mo er eou. Di, aike el body language er tir a kmo sei, tia el beluu er a Ngerang me ng diak a safety er ngii. Exactly. Te kom ngar er a tourism industry, your biggest industry, e diak a ungil safety guidelines er aika el health, me ng something el mla mo kirel a rechad er a olbiil me a rechad er a tourism board el omes el kmo se ngerang a sebeched el remuul, improve aika kid el safety er a daob. Me ng ngar er ngii a life jacket me aika kid el flares. Kid a kora di uldesuek e de teru el rubak. Ia, a kuk soak e kemiu el teru el rubak el lmuut el mo er tia el system er a government el take care. Le sel kumtab er a government el dengar er ngii er chelechang, e a tia el democracy el take care er a chelsel a rebek el chad, government er a techall, me a government er a rubak, me a siukang me a remechas, a mla mo diak el kaukerreu. Ak observe aika el conference el ngar er ngii, e tirka a di melekoi er sel kirir el mo ungil er tir. A rubekul Belau a di mo ta er a system er a government el ng, te uasei ng mla mo kirel di ngar er ngii a kerrekeriil er kemam. You know? E sei kid el osisiu el teletael er a cheldecheduch, a mla rullii a government me ng rullii a government el teblo bedengel a tax er ngii, blo el mengtetuk er ngii a Ngirmang. Chelechang kede mla soad el mo er ngii a teblo el kerrekeriil. E mla mo demand el uasei kemam a kirau el mekerang, me kemiu a kiriu el mekerang. Me kid a rechad er a beluu a lsekum ke medobed er a chimo, e ng ngar er ngii a chimo el bo er ngii. You know, ng diak de fight el achieve er a call er a republic, kede a fight el uasei kede mo bereked er a tradition e kuk ngar er sei challenge el mei a diak kede mo bereked er a tia el elected leaders e me bese. Me a kumes e ng mla rullii Belau me ng ngar er ngii a edei el bedengir a rechad er Belau er a. Kora di mle ngak el omdasu el uaisei. Te ngar er ngii tirke el chad er Belau el kuk di semeriar el chad er Belau me te kiei er a kmo ngker, ngker e di chad er Belau. Te ngar er ngii a rechad er Belau el mlechell el chad er Belau. Me a ngar er ngii a rechad er Belau el devoted el chad er Belau. For example, ua ika devoted el chad er Belau. Ke mla mer, ke mla mo graduate, nguu a skills er kau, e mer Belau, e kau tia el osiik a rolel e mo suseu er a rechad el mo oltirakl er a ochur me a uldasu el kesirubii er a skuul. Me kede kuk mo medengei el uasei a tekoi er a banking a diak di dolab a politics. Me ng sei kid a kumdasu er ngii, te ngar er ngii a rechad er Belau el kuk di mlechell el chad er Belau me sel lorael me meklou, ng diak lomdasu el ua ikau. Te omdasu el uasei ngak a ngelekir a remeteet. Te di merael el mei el me mengedecheduch er kau el as if e ng te ngelekir a remeteet. Kuk ngar er ngii a standard el. Me a ua ikid el chad er a print, A kumes er kid e kede melemolem er kid el mo chad er a ngodech. Sel klechibelau er kid a merael el mo dibus le ng ak kurrenges er a cheldecheduch er a remechesil Belau. E mo mekngit a renguk er a Bilung el di terkeklii a ngerel er a meseked. E a ulekum ke mo er a democratic system, le a kumdasu e ng mlengai el mo er sel base er a system er a democracy. Le tiang er a tekoi el mo lekoi. Tia el losaod er ngii el di mla er a mederir a rechad er Belau el rokui, e chetil a buik el model LGBTQ a longedecheduch er a rengalek. Le ng dimlak dongedecheduch er a rengalek el mengususeu er tir el mo LGBTQ. Le aika diak de mengususeu er ngii el tekoi. Aika de mechell el mo er ngii. Ng ulsechakl er tir el uase sel obo er tia kid el klengar er ngak, e ng klou el tedobech er a rechad er Belau a diak el kengei el uase ng kakirem el uaisei. A pressure, er a peer pressure, me a society pressure, me a rebek, a family pressure, me a rokui, aika, tirka kid el chad el uaisei a oumesingd er tir a sorir el mo mengaps er tir, le ng mo diak el sebechir el stand alone er tia el society el de kiei er a chelsel. Me sel debekiis a merreder er Belau el di mo dechor el dul uase, kau a diak belong here. That's exactly what she said. A le ng dilu el mo ngerang. Uase ngka el mo otau er a mengedecheduch er a rengalek er a skuul. Se viral, it's everywhere. Mera er a TV er a sils. Alter mal. A kumdasu er ngii el uase, ngera me ng meterkakl er se kid el tekoi. Ngkang el ked. Ulekum ng ak dare er ngii. A lsekum ng sebechem el change er ngii, please, e bom change er ngii, ng chad. Ulekum ng sebechem el change er ngii, please, e bom change er ngii, Bilung, please. E mo er a mo change er ngii. E ng ngar er ngii a means er kau, e merreder er tia el Belau, kot el ngar er a bab el mechas, kede ririid a rebetok el mekekerei el ngalek. A lsekum ng ngar er ngii a sebechem el rullii el change er ngike el buik el mo diak longel otaut, please do. Le ng chebuul. E le ak mla nguu tia el kederir a klou el tekoi, even though ng dimlak medengei a ngklel, a rechad er Belau a rokui a di medengei se ng teua mo lekoi. E le bai kede omuchel er a blai. Ng di se ng diak kudengei, ng di ng important el diak el sebechir a remerreder er Belau put down er a anybody, regardless of race, gender, and sex. Aika statement er a ngii di el klechelid a omngar er ngii me sebechir el kmo er kau el uaisei. Me ak kora di nguu el mo er sei, plus tirke el chad el kuk ngar er a rubekul Belau. Ngak me ak dirrek el sebechir el mengesuches er ngak er ngii le ng ngar er ngii a kekerei el diak er a kekerei el basio. Mla mo a conference er Belau er chelecha el sils a uase kede mekerang e chudelii tia el klobak er Belau me a klisichel a siukang er kid el lmuut el kmal mo mesisiich el ua irechar. E a ta er a statement er tir a se a kerrekeriil a mla mo mekngit. Kede kuk mei er a democratic system. E a kumdasu e kede mla mechebed er a tekoi er a kerrekeriil el di chad a di ngar er ker. Ngar er ngii a chad el dirkak a ta el lesa Belau. Me a lechub e ng mla mesang for the first time. E decide er a uase ng techa mo rubak er a ta el beluu. Base er a di lorrenges er ngii el tekoi. E a kumdasu e tia el klechibelau er kid me a diak, a kid a understand er ngii el rokui. Ng sebechel di diak a kangkei er kau er sel kebliil, e ng di kungil a chad er a beluu, e te me ngoikau el mo rubak. Si, la, si. E a rechad er a ngebard, a Merikel doltirakl er tir er a tekoi er a free world, a diak a ta er tir el oumera el uase ng sebechem el di mlechell e mo merreder er a blil. Aike obo mongetiit er tir, diak a ta er tir el oumera er ngii. Me sel lsekum kede mo kaumondai er sei kid, e ng tekoi er a udama, te di nguu tia el mo er sei, nguu sel mer tiang, nguu tia el mo er tiang, kede medengei el uase a rechad er a Belau el rokui a mo affected er a decisions. Aika di kdu el uaisei el kumes er kid e ng kede ngar er aike kid el klou el mondai, me sel sal dubech a kmal mla mo proud el mondai er kid e Ngirmang, e te mekiis a remerreder er kid el uase kede mera el ngeltengat er a Dios. They divert the issue. Ulekum kede kuk miluluuch el rokui e a sils a ngmasech er a ngebard e uase ng mera el mesaul a Dios. Di ng diak moruul, moruul, mo el so happen e el tobed a answer e mdu tia a urerel a Rubak, le Rubak a diak lousechor er ngii el uaisei. Ak kora di nguu el mo er isei e lmuut el meskau. Diak mera el tekoi kid a chad er a Belau a kmal kired el mo medengei a siukang er kid. Diak el mekngit el mei el Rubak, ak mo er a tekoi me ng part er a curriculum er a school. E start from elementary, mera el mei. I know kmo se bek el beluu a ngodech a siukang er tir, for example, ng mad er a Ngeaur a kuk mo ngmasech a redil, e Oreor me a kuk Babeldaob a kuk di mera er a chutem. Di kired el olsisechakl me se kid a teletelel a ngasech me a omesur. Me a rechad a medengei. Ta er a tir a kora kmal wild el kuk opinion er kemiu el rubak a kmo sei. A di ta er a rolel e kede stop aika kid el fighting er a dui. Me se diak mluut el olab a dimiu el olab el mei er a kort e kakoad er a kort. Mluut el mo er a belumiu me a klobak er kemiu, me a klebliliu e di kemiu el mesaod. Le ng diak ngerang, tia el kort er kid a kumdasu e ng mla mo betok aika kid el court case el kmal di mesaod a dui. E sel end er ngii, e ngike el mlo mechitechut a kmal uase, mlo mekngit a judge. Ka mesa sei? Me ng diak loumera er ngii. O, diak loumera er a judge. Se di omekedong er ngii sel dui. Sel dui el obak. O, same time, e ng dirrek el split er a family. Me se, tia kora kmal simple. If I had a management technique el apply, e kmo se, di meruul a family tree er kemiu, kemiu el fight aika el dui, meruul a family tree er kemiu, e mngai mo er a klobak er a beluu e modars. E te omes me se, ka bong, ngera roliu el mo er tia el blai. Me a lsekum ng ungil a family tree er kemam, e sel klobak a make a decision, it sticks with it. Ng ngerang, either a, el all time a lsekum a chad a ngar er ngii a issue er ngii er a ta er a rubak, e ng diak el bo er a klobak, instead, e mo el mo ududel, e mle tibir a ta er a lawyer e kmo se, ng file a suit er ngii el chad. Exactly. Me a chad er a llach a kuk di mla bypass er a klobak, me a family, e mo el file a suit. Tirke el opposition a kuk di ngar er a blirir, e me a marshal el oba a subpoena. Oltutakl. O, oltutakl. Me kede kuk mo hire a ta er a lawyer er kid e spend a udoud, me kede mo er a court el defend er kid. Why didn't we just go to the klobak e mesaod er ngii? Di lsekum kede ban er ngii, kmo se don't ever bring it back to the court, Supreme Court er a Belau, e ng mo diak a choice. Mo diak a choice. We have to go back to the culture er kid me a roots er kid. E solang e ousbech a klobak el mesaod aika. Me a lsekum kuk diak el mesaod er aika kid el family level me a state level, e tirke el ngar er ngii a Council of Chiefs. They can be the last el make a decision, kmo se, aika kid a ki mo omes, e mluut el eko er a belumiu, e kede ngar er a kora mediation, arbitration type arrangement, e kemiu el rubak. Me ng diak el sal kmal flood aika kid el court er kid, aika kid el issue. Le kemiu a medengei ng kot el mla mesa judge er kid, me aika el court case, me a civil case, a kmal mla temel a court er kid me ng. Ko di uldesuek. Ka bong. Ngak a ngar er ngii a chimo er a tekoi el dirrek el kmal er a uldesuek e. Observe er ngii sel kumes er ngii a ngar er a 10 el rak. Se a bo start el omuchel a, ngak a mlo dengelii a mondai er a kemeldiil. E kmal bleketakl kid a rechad a rol, a kodall aikei a kot el meklou a ultutelel er a klengar er kid. Kid a rechad er a Belau a tokubets el ngar er ngii a rol, ngar er ngii a, el ngar er ngii a, me a ngar er ngii a kodall el kemeldiil, me a cheldecheduch el kmal ungil tekoi. Di kumes er ngii er chelechang, e ng aikang a tekoi a Merikel se ng beches el phenomenon, e ng beches el tekoi. New phenomenon el mla duubech, le ng di el char el buil, el char, aika el kot el buil el mei. Ngar er ngii a kemeldiil er a Elis er a Melekeok el mlo merael a TRO er ngii. Te nguu el stop er a closed system, ng diak el, e ngka el sister a kuk ngar er ngii a klisichel, betok a udel el mekerang, stop er ngii me ng diak lemei. Ngar er ngii a kemeldiil er a kuk beluu er a Ngiwal, el te mlo kesius a dui me a teletelel, me te kuk uase mnguu a di mei, te kuk kuk lebo er a mo er a ke te mla mo nguu a dui er a mo. Me ng, o, me aika kid, e kom kmal orrenges, aika el ngar er a radio, ngar er ngii a mo er a kemeldiil er chelechang me a klukuk me aika el kemeldiil el rokui a di ngar er ngii aike el kau me ngak a dirkak domes a dokot el mo mengelii a rengud er a 50s el mei. Ak kmal omlat el kmo se a lsekum ng mla mo er ngii a llach el omtebechel a bechiil, omtebechel a dertel a bechiil, a dertel a omekeroul er a child support. Ngera me ng diak el bo er ngii a llach el kirel a kemeldiil? E me lak bo dekaibrob, bo dekakoad a aika el ngar er a styrofoam, ngar er aika el Tupperware. Tupperware. Le sel lebo el kumes er ngii, e ng di ngak me ak kumes a klibillek. A rechad sel bo lemerek e ng mo mekurs a klou el mondai me te kuk mo kakngit tirka el cousins, mo take so many months or even years el mo, oops. Me ng kuk mla tomellii sei kid el klaingeseu er a delongeled me a kakull er a delongeled, e dmak el, kede di mo mechitechut e merekong. Me ng a kumdasu e kede a mla mo kede mo melatk e me kulengit er a kau el speaker, E kede kuk kaudengei me a hokol, se el president er a Senate, ka me momdasu aika. E aika kid a practical problems, e aika el meruul a llach, a meruul a llach el kirel a kudmeklel a beluu. Sel lsekum a chimo el tekoi a kekerei, kuk mondai er a, me ng di le ngar er a mong, me ng mondai, ng di mekekerei. Ng di chelechang tiang a mla operate me a dal. Ng diak a sebeched el kuk di meruul a se, kom kuk di mong, kom bai meruul a llach er a crypto me a kirel a betok el ikel diak a kangkester a klengar er kid. Me ng ak kmal nguu el uase, kom mekerang e rullii a llach el mekedbechii a beches el tax el ongesechii, me ng ngasech a klalo el tomall a klengar er kid. E aika el tekoi el kuk domes el mondai el chelebangel a diak a mekedmeklii, me ngii a kired el uase, er a tia el kuk ringel el mei er kid, ng sebechel a klalo. Ng diak kuk mekedmeklii kuk, me mkuchais e kemiu el rubak. A president a mengedecheduch er a rechad er a Olbiil er a Elii. A leko ng uldasu a kltiu el tekoi el omelodech el mo er tia el PGST. El bo lolodech el oeak a llach. Me ng kmal kirel el bleketakl el bo medengei el uase, stop er tiang. A lsekum ng di chelsel a ta el buil, eru el buil me a tedobech, e kau el president a mo medengei, ngera me ke meruul ngii in the first place. Le aika el tekoi a diak a omeruul el llach er a tax, a sebechem el predict el uase tiang a mo ngmasech a tax er a ngerang, me a ngerang, e tia el udoud a me soiseb. Me a chimo el tekoi sel kmal disturb er ngak a uase, ngerang mo rullii tia el beches el tax er a klengar er kau, me a klengar er kau, me a klengar er a rechad er a Belau el rokui. Ng di mla tomellid e merekong. E le a kuk mla olengasech a olengil a ralm, olengasech a ralm a labor, olengasech aika el klalo, kumdasu a bdelul a rechad er a Ngebelach er chelechang a mla ngmasech a ralm. Uaisei. 50 el basent. O, sei kid a uchul me ak uase, aikang kede mo oldiu, kede mo er a chelsel Oreom el oldiu, kede mo kora, le ng mla mo mechas a renguk el tekoi. Kede kuk di sirang kau er ngii. Ak a di mle, sel dirk losaod er tia kid el VAT tax er a Senate er a how many years ago. E ngak a lilechesii a teng a kid el column er ngak el mo er a tia Belau, el ta er a kot el mle kemanget el column el klechesii el mle three pages. Even Kambes a look me se, Brad, yeah, this is the longest we have seen. Le ak mlo do a research er ngak er ngii, e a rechad er a Cook Islands, ngike el Minister of Finance, a mlo er a Parliament e kmo el uase, there are 27 reasons why tia el PGST a mengebuul er a rechad er a Cook Islands e mekngit er kid. A rechad er a Olbiil a di el uase ng betok a chemersel. Ng diak, ng bai PGST a kot el betok a chemersel er a tia el dubut el dousbech er ngii. Le kede di pay er a 4% er sel gross e merekong. E merekong, oi. Oi, me a siobai a pay a 4%, e minus er a ikel labor, e solang e pay er sel 4% er se kid el. Me ng kot el simple, e fit er kid. E $8 million surplus er a last year. Uaisei. Uaisei. Bai ungil system. Bai ungil system. Oi. A bader ngak a ta kmo se, tiang a revenue neutral. Tia a kmo se. Tia el tekoi er a Merikel e mo er a. Ng diak a chimo el sens el demake er ngii. Diak a profit er ngii, extra el udoud el demake er ngii. Diak a extra, diak a tax, a revenue, so, uaisei. Diak longerker. O, diak longerker. Me tiang kirel a ngera. Uaisei. Di mo buul er kid. Uaisei se. Ngasech er a ert. Me ng bosem, me a kerelem, e mo er a ulong, mo ilil, e mluut el mei. E omei ng diak a cheldim, me ng mo mekerang er sei. Ng mla bo er a lechub, me a temem e diak a chimo el keremlal bo dongai er a kebesengei. It doesn't make sense to me. Ak mesa tiang, a mla mo omolt e kmo se, kid a mle under a pressure er a Asia Development Bank. Kid a mle under pressure. Let's face the truth. Ng diak, uaisei. Uaisei. Te mle require. Uaisei. Require er ngii. 60 million loan. A kumdasu e ng mla 40, me de la 20, a kumdasu e ng mla nguu el mla mo. Di last time el kurrenges er a chairman er a Ways and Means, e ng mlo menguiu er a babilngel a Tommy Remengesau Junior, se er a president, ngii a mle uchul e tia a mlo tekoi. Mlo menguiu er sel babilngel me ak, kemiu ngera me kom rullii a llach, a llach, kom olterekokl er a chad el mla tuobed er a obis el mo kairirei el diak. Ak mla tekoi a se, te ulemuchel er a uldasu er sel taem, e mei Johnson el omuchel er a uldasu, e tir a se ng diak el taem el release. Uaisei. A le mo tomel tir a chad er a Belau. E le kuk medechel el mei ngar er a serang, ke mei nguu el tebedii el rullii el mo llach, o ng diak, because a former president, a teru president a me a uldubech er tia el uldasu. Ng ngar er ngii a ta er a kombalii el blo interview er ngka el manager er ngii. Me se, a ngar er a mong, e ng di mle mo accountant er ngak. Le kmal simple. GRT, me aki di add up a ikel rokui el revenue, minus a labor, me aike el kuk contribution er kemam el kuk charity, aike el donation er kemam, e pay er sel 4% er sei. Chelechang, ng mo require ngak a four el accountant. Le ka mo olterau a kall, me a office supply, me a Zyreo, me a medicine, me ng aika kak ngodech me ng ngar er ngii a apply, aki mla mo ousbech er a chad el full time el ngar er a each individual section er aika. At the end of the day, it's about the same amount a ki pay el mo er a government. Me ng Ng bai klou a loss er tir el te mo harau er a betok el chad. Exactly. E ng mo siik a kid el ulak lobengkel tiang e Joel, a tirka mle, a sak me sei, aki mo ousbech aika kid el barracks le ng, we have more people coming. At the same time, e kid a ngar er ngii a housing crisis er kid. Betok a apartment el diak de betik er chelechang me a rechad a mei oureor e diak de betik a blirir me ng kuk mla create a kuk ta er a problem er sei. Ng ngar er a chad me sei, why make it complicated if it's just a revenue neutral? Oh, yes, yes. Kid a kmal simple beluu el di ua 12,000 a rechad er ngii. E kede olab aika kid el system er aika kid el first world country el apply er kid. Me ngak a di mle beginning sel di losaod er aika kid el Senate way back, ak kmal mle against er ngii me sei. Tia diak el fit er a rechad er a Belau. Me a chimo el redil er a Belau el CPA. Ngar er a New York a dirrek el mei er ngak me sei, I can't believe me sei a government er kid a mlo tmuu er tia el system el kmal complicated. Like, you need to have bookkeepers, accountants, and make sure me a books er kau a ungil merael. Me ng kuk ta el expense er a kombalii. Why just go simple? Oh, a kuk te ua er a kid el the biggest industry er kid. Tourism. El a ngar er a hotel, e kede di pay sel 4%, e. E pay a 13% er a room occupancy tax. So, there's still a lot of money el mo er a Belau from a tourism industry. E tir a kurrenges er tir te kmo se ng diak, a uchul a ki meruul er tiang, a ki rebalance er ngii, e solang e oldubech aika kid el meklou el tax me tirka el foreigners a mo pay. Well, already tirka a pay a room occupancy tax, 13%. 13%. It's a lot of money. Ak mo se alii, kuk bo el too much aika kid el tax el mo er aika kid el foreigners el kot el klou el industry er kid. E kom mo el di omet er a delel ngka el malt, el somiu a betok el ngais el mo el metir el mo tuemed. Mo diak a rolel el omechell. O, diak a rolel. A bong, e ak meskau a last el subject er kau, Ngirmang. Ng diak, ak di mo mes er a. Kid sel chad er a news e kuk mei rubak el ng kede omes er a cherrengelel a beluu, me aike el dubech er a bek el sils. Se dirrek el medengelii a past, aika el merekong el okim el rak el mei. E omes aike el kuk dubech. E kmal mo mekngit a renguk, ak kmal ouchais el, ak kmal mla mo go through in my mind er a, especially se er a bo de Republic el mei, aike el mondai er kid a mera el mla er ngii, el di kede sel kuk dorael el mei se bo de independence el mei. And it's getting worse. Me ak kmal di ngmai aika el di, tia el eru el rak me a eru el buil el merekong. Ngar er ngii a buil September 19 a 2021, e ngiluu me a blil a bulis e 8 el klok e ng oldiu el olengit a ralm me ng diak el nguu el mo, me a lebo er a 10 el klok e mla mad. Me ak milai er a ngklel. Aloit el mei er chelechang. Aki di ngka el buik el merrus el mad. E dirrek el me lmuut er chelecha el sils e ng, se ng mengerang. Oi, e bleketakl se ng techa milkodir e ngar er ker. A tekoi er a mekngit el kar. A kmal betok a case aika el merekong el 6 months. Ng locha kot el betok a case el mla me dum er aike el kuk, aike el mlo merek el rak er a ua sel klemanget a taem. Me ng, e a rechad a mo er a kort e mengubet, e a rechad a medengei el uase tia telemall. Me ng, aike kid, aike el kmal meringel tekoi el mla dubech er a klengar er kid, e kede omes er a rengeleked me a rebebil er a rechad el uaisei. Ng diak kudengei el uase ng kid, kede omuiku er kid, e mocha mechesang el meruul a kumes aike el cheldecheduch er a Olbiil me aike el, aika el bills me aika el hearing el ngar er ngii, ak uase, why? Ngera me ng aika el tekoi er a life and death el chelebangel. Me a tekoi er chelechang bo, me ng sel kuk case, tirke el teru el ngar er a bab el bulis el bla el suspend er tir indefinitely. Er a ngalek el mlo trebek, a kekerei el ngalek, me a chad el mlo soiseb, el chad er a kar el mlo soiseb el mlo ousechelei er a redil el ngar er a chelsel a chad er a kar. Aike kid, aike, e ke medengei, a Adelbai el kmo news. Aike sel du, a lsekum ng duubech er a Merikel a ua ikei, e kid tia el omes el duubech. A ra, tia el beluu el rokir a di mo ngemum. E kid a kuk ikang e mo kede ousbech a medobed. Uaisei. Basically, that's exactly what we. Ng diak dekerekikl a rengud, ng diak a belkul tekoi. Ng di kede di omes er a record e. A rechad er a Sina a di mei er a Belau el mo lmong, e di mo dibus. A lsekum a chermem el kmal ke obo me ng mla mo dibus, e ng telemall a blil a chermem. Uaisei kid. E diak, e ngar er ngii a teru el chad el mla mo dibus. E di mo dibus. A buik er a Belau a mla mo dibus, a Joel Tulop, me ngka el chad er a Sina, completely, e diak dodengei el uasei, ng ngar er ngii a ureor el mera er tiang, ng diak mkora panic a lsekum a rechad a mo di kiul toker. Mo dibus er a delongeled, se ngka mlo er ngau kai. E diak a kora chad el ki betek el uasei kid a kirel ngar er ngii a mistake er a kmo ng kirel el bang er ngii. A le ngka tirka di mo dibus. E ngak a otext el mo er a rebulis el oker el uasei, oi, aika el case ng kirel el ker. Le kid a lomes a Merikel, ng di betemall a chad me aikang e ngike el me oisa buai el uasei, me temall a oingerang, ngera mla er ngii, ngera mla er ngii. E tir a chad el tir mle nguu el mo osmerii. Osmerii a chad e ouchais el uasei ta, me nguu el osmerii. Mera el chelebuul, ka bo diak, ngar er ngii a kora last thing. Diak, a di last thing a kora ulak emphasize er tia kora banking. A kora lotkii a Merikel er se er a 1929. El crash a kid el stock market me ng, they call it Black Tuesday. Me se er a crash a stock market, a rechad el ngilai a udoud, tekoi er tir a mle borrow a udoud el omechar a stocks er tir. Kede kuk se leverage buying, e, el omechar a stocks er tir. E a bank a mle ikel stocks el collateral er sel loan er tir. Me solang me se er a crash a stock market, e ng ultemetii a 800 banks er a Merikel el di tilchelbakl el di mle crash. Di mlo diak a chimo el sens er ngii. E solang e a start a the Great Depression. A rechad er a Merikel a te kmo se mle kmeed el between 25 to 30% a mle unemployment rate. A rechad a di mo kiei er a park, me a di mlo kiei a cardboard box, bo er ngii a soup line, me a mlo, a Merikel a mlo obul. Me ngka kid el Stalin a mle, sel taem el mle premier er a Russia, me se tia kid a olechotel, me se a capitalism a diak loreor. A ulak mlo er tiang, kot el klou el belkul a ungil a banking system er kid. Me ak di mlo er sel, ak telkib el worry a lsekum a government er kid a mla mo micromanage er tia el development bank. E sorir el meruul er ngii el mo commercial bank, which is ng diak el mission er ngii. Me ng tiang a kuk mla change el mla mo diak el economic development, e mla mo oltuu a profit purpose, el take care a shareholder me a kid el stockholders. Me ngak a kmal olengit er a leaders er kid el kmo se ta er a kot el dangerous el llach, force er a development bank el mo melai a deposit. Sel ta el change a credit system er tir, bo el ngar er a bab aika kid el interest rate er tir, e mo meringel a dollar loan er tir, e ng kuk tomellii a economy er kid. Me ngak a kmo se, a mera el somiu el olengeseu er a development bank, e mo ker tir el kmo se ng ngera el llach a kim rirellii el ngosukemiu. Diak de bo el impose a llach el force er tir el mo meruul. Kede bai ker el kmo se, is there anything we can do to make your bank run operate efficiently? E bechitii el meloruul a tia el bank el base expertise er tir. Sei kid a kmal kired el omdasu er ngii, le ngak a kot el worry sel, ngak a mle lose a ududek er tia el Pacific Savings Bank, and I haven't collected all my money yet. E le diak a ta er a taem el bo mngai a ududek. A kumdasu e kid a sel collect. Me ng, let's not make another, create another Pacific Saving disaster e Ngirmang. Because ng diak dodengei. A kuchais er kemiu, sel Pacific Saving Bank a mle sebeched el save er ngii. Ak mo te mlo medengei el kmo se ng ngar er ngii a liquidity problem. The first thing they do, a government a tmuu e change a management er ngii. E solang e mo appeal el mo er a meklou el bank el kmo se, me kim loan er kemiu a loan, a udoud, el shore up a liquidity er kemam. E sel bank a uchul e mle collapse, me ng diak a liquidity er ngii. Ngera belkul a liquidity? Liquidity a cash. Aika el omoluches a check, e ng diak el bounce. Ng ngar er ngii a ududem er a account er kau. E ng ngar er ngii a ududem er a account er kau. E se sebechel sel bank el mle revive. A Bank of Saipan a mle uaisei. E te tmuu, aika el revive er ngii. Ng di kid a di mla dodengei sei, e mo lenguu a lok el nguu el lorael er a chesimer, e solang e otebedeterir a rechad, Me ng mlo diak a choice me kede mo lose a ududed. Diak a leko, a le bai, beskak a krirengesii. Oi. Te uleak a tirke el medengei el mo lotobed a ududir. Sei. E choitemiu a diak modengei me. Exactly. Se er a lebo er ngii a lok e tir a mla mo ududir me kom di kesai el omondai. Se duk me sei, it's not how much money you have, it's who you know. It's who you know. Oi. Me ngak a sei kid a hotel e Ngirmang me sei. A government er a Belau a di mla lodengei el loruul. Me a uchul e mle collapse a Pacific Savings Bank. Ngak a kmal worry, e se ngak a banker by profession, ak me sei. Bai me dolengeseu er tir, a development bank. Me a lechub e de create a beches el bank el under a PPP, e kloklel a rechad er a Belau, me a government el under a state owned enterprise. E de compete er a bebil er a kid el foreign banks er a Belau, el ngar er ngii a chance er kid. Di me kululu e lak de change a mission er a development bank. E kede create er a ta er a monster. Me a uriul e kede kuk mo blame er a tang me a tang. I see. Diak, me ng mesulang e Jack. Ng ngar er ngii a question el mlo er a, se er a press conference el uase ngera uldesuiu el kirel tia el cheral a ralm el kmal mla mo takai. Te propose er ngii el mo takai. Me a answer a uase lak mconcern er a cheral a ralm el mo er bab. Bo mharau. Ak mle uaisei e ng a kabelment er a bebil er a taem e ng diak lodengei el uase majority er tirka el chad er tia el Belau a below average a klengar er tir. E aika kid el sesei el ududir a bla lechalat el mo cheral a lmir me a dengki er tir me a ngerang. El se er a lsiseb a PGST, e ng di mle kuru a rokui el tekoi. E chelechang me ng mesa cheral a ralm me ng, in a way, te omekoad er kid. Te oldurech er kid el uase ng dikea el sebecham el mekerang er kemiu me ng kudmeklemiu e mengasech er a skoki el mo er aike el beluu el sebechel el protect a klengar er kemiu me bong. Ak uase a ta er a, aika kid el answer, terrekakl el answer el mo er a rechad er a Belau. A ruletir a rechad er a Belau me ng mo. E ngak e Jackson a sel diak a rolel e kiitii el tekoi a fairness. Ngak a make sure a rechad er a Belau a tabesul a rokui el tekoi el mo er tir. Ng di soak el lmuut el mo er sel tekingel a Bilung el mo er ngike el oleker er ngii el uase mo locha. Please, e omerreder er a Belau, me a remerreder er a Belau el rokui. Lak maisei. Please, e lak maisei. Ngka ulekum ng ngelekel a charm, e kmo mekodir e chelechang el mo choitii. Ng di ngka ngelekel a chad er a Belau el diak el choice, ng dimlak lomeob er ngii el mo uaisei. Me a diak a ukeruul er a beluulechad el change er ngii, ak kmal luluuch er kemiu me. Olengit er kemiu me lak dengelakl el mo er sei kid, mesterir a remechitechut, e dolsongeb er tir. Ak kora di nguu el mo er isei e ng kmal mo bother, ng di bother er ngak el ng. A remekekerei el ngalek er a Belau el rokui a mla clip er sel statement er ngike el mechas, e rousi er a Belau el rokir, me a remekekerei el chad el olab a cellphone er tir a medengei el uase ngera uldesuel ngka el mechas el kirel ngka el ochellek. Ngera uldesuel ngka el mechas el kirel ngka el obekuk. Ngera uldesuel ngka el mechas el kirel ngka el merrengek. Le ng te mechell el uaisei. Ulekum ng sebechel a public health er a Belau el otobedii a statement er ngii el uase a tirka a sebeched el correct er tir, e ak kmal olengit er kemiu, ak mo raise a fund e de correct er tir. Le ng a lsekum a kabelment er a Belau a mera el mo ungil, e a remerreder er a Belau a mera el mo diak lomekerreu er a remechebuul el ngelekel, e a kumdasu a Belau a mera el bedul a beluu el diak el kired el mo. Sei a kmal kora olengit me ng obo mo ngerang er ngak, omo whatever. Oi, di ungil, di lak mo uaisei er a remechebuul. Lak di ouchais er kemiu el uase ngak a ngelekel a pastor. Me se er a bo el kirir el omekoad er ngike el chimo er a rebuik, chimo er a chad er a Biblia, e ke medengei el uase ngera ng dilu a Jesus, me se ngike el kot el klikid er kemiu el bedul a bad e bal. You know? Me sel lsekum kede mla decide el uase ngike me kid e ngak a ungil el turn around e mo mes er a dirrek er kau. Ak kuk di kmo el uaisei. Diak, di bo kbechel a bebil a, ak mo lematk. Se er a 2021 el mei, e a suicide a mle ngar er a, mo ngka el suicide er a Elisabeth er a Imeliik, ngar er a eight suicide. Er a chelsel a 2 years and, you know, 2 months. E a rechad el mo dibus a chad er a Belau me a chad er a Sina, ng diak el lmuut er chelechang. Teru el chad a mad er a siak el bus, ng diak el. A rengalek er a high school a kakoad er a rael, a resechal me te mla er a rechad, e eru el taem el mo omolt. A rengalek er tir a high school me te mo kakoad. You know, me kid a Kumes er kid e kuk uase, chelechang aika a kmal meklou el tekoi er a uldesuek, le kid a kmal mekesai el chad. Ng kmal kired el mo, tia kid a locha kired el mo olengit er a Rubak e kau ngelekel a pastor. Se ka mei me luluuch el ngosukemam le tia, ng dirrek el mo er a rengud e sel meklou el chad e domes aikang, e domes er a rengeleked e ak mo lotkii sel mulekoi er ngii. Ngak a ngar er ngii a chimo er a ngelekek el mla resign e mo merael er a next week el mo er a Guam. Me ak mekerang me stop er ngii e dirrek el uasei, Papa, ng dikea el sebechek el handle aika. Pressure el mei er ngak me a tekoi er a kemeldiil, me a tekoi er a siukang, me a rengelekek, me aika el mla mo diak el sebechek el income er ngak, e kmal ngar er a bab a skuul el ngar er a udoud. Me ak dirrek el kuk di omdasu aika kid el teletael el omeruul me a klechad er kid. E mo omes er tirka el uaseng, kid a locha di merael el mo ngesonges a rechad er a Belau el ngar er a Belau. Me ak di nguu el mo er sei kid e kmal olengit el uasei tirke el kuk sebechir el ngar er ngii a rellii. Ker tia el tekoi, kmal betok el tekoi a ki mla medung, ki mla medung e ng di ng diak a cheldechullel, e ng kede omes e diak a sebeched el lak dotebedii er a ulud e ng mo bother er kid, mo diak a cheliued er ngii. Diak me ng kumtechei er kemam el tedei, a kumdasu el uaseng sel tekoi er a bank el lolekoi er ngii a Henry Jackson a sobecheklid er a kemanget el taem. Se diak el di el rikuts er chelecha el sils. A dekedmeklii el mo ungil e ng a Belau a merael el mo ungil. Ngirmang a omdasu el uasei a lak a justice, e ng diak a society el dekiei er a chelsel. Me a kempo er kid a uasei, me kulengit er a kabelment er kid me lak lomecheracheb er a rebebil er a rechad. Aika a kumdasu e ng meklou el tekoi el diak el, alta ng diak er a blim, ng di diak modengei. A ta er a klebesei e ng ngar er ngii a ngelekem el mo uaisei. Me ng ngar er ngii a tekoi er a Belau el uasei ke mo kerekikl a tekoi el tuobed er a Ngaraard me a Jackson el obetok le ng kabekl. E tir a di oldermer me ngii er a omerkul. Kom kmal mesulang e sei a Kausisechakl er kemam er chelecha el sils. E ak lmuut el kmal ouchais er kemiu el uasei a Kambes a ngar er ngii a special mission el blo er ngii er a tekoi er a urerel. Sel mei el sandei e kuk bo lemededaes, e aki kuk meteroll er kemam, e kede mo er a Kausisechakl. Kom kmal mesulang me aikang, er a mei el sandei.